Жиназдасан цӀодорлъи киб гьабизе кколеб? Жинал гӀемерисел ратизе рес бугеб бакӀ буго нажасаб бакӀ, хъубаб бакӀ. Нилъер хӀажатхана унеб бакӀ букӀа, нилъер цинги баня туалеталъул унеб лъим унеб бакӀ букӀа, канализация. Яги нилъеца цадахъ жамагӀаталъул батаниги мусор гьеб балеб бакӀ гьеб букӀа. Гьенирги дандчӀвала гьел, гьенирги рукӀине рес буго гӀемерал, гьединго гӀалахалдаги рукӀине рес буго гӀемерал гӀадамал гьечӀеб бакӀалда. Ва гьединго шайтӀаби цӀикӀкӀунеб, шайтӀаби къватӀир рахъун, шайтӀаби тӀиритӀулел рагъулел заман буго бакъ тӀерхьулеб заман. МаркӀачӀул как щолеб заман буго гьеб заман. Ва гьелъ нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, малъулеб буго, амру гьабулеб буго, гьединаб гӀужилъ, гьеб как раз битӀунго бакъ тӀерхьулеб гӀужилъ лъимал рокъор рачейилан абун амру гьабулеб буго нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Дица гьалъул цо хӀисаб гьабураб жо. Нилъеца хал гьабе, хасго шагьаралда гӀебеде. Радалил гӀуж бугоха, цинги малаикзабиги тӀиритӀулеб, ТӀадегӀанав Аллагьас ризкъабиги рикьулеб заман ккола радалил, рогьалил гӀуж, рогьалиса хадуб бакъ баккизе гьанкьо заман. ГӀемерисеб халкъ гьеб мехалъ гъоба кьижун букӀунеб буго. Амма гъолъул гӀаксалда гьале гьаб аварагас нилъеда лъимал цӀуне абун амруги гьабураб бакъ тӀерхьиялда аскӀоб гьелдаса хадуб боголда гьоркьоб заман буго шагьаралда гӀадамал къватӀир рахъулеб заман. Гьеб мехалъ гъоб шайтӀабаз, жиназ гъол лъималазе батӀалъи гьечӀо, чӀахӀиязе батӀалъи гьечӀого, гъоз зарал гьабуна гъол чорхолъе лъугьун. Гьеб мехалъ гӀайиб гьечӀо нилъеда гурого, щайгурелъул нилъеца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, малъаралъун жо тӀубалеб гьечӀо.